Төбүү дойдулаахтара дорооболорун. Ата олору билигин. Бу билигин бэйэбин кытта кэлбит дьоммун билиһиннэриэхпин баҕарабын. Дьиҥэр буоллар мин бу общественнай тугунан үлэнэн дьарыгырбытым. Бу кинигэ суруйар буолбутум кэнниттэн, үрдүн кэнниттэн дьарыгырбытым. Туойта ол иннигэр общественнай үлэни улаханнык көбүлээбэт киһи Хомсомуолга ылбатахтара манна туох антиобщественнай киһини. Оттон бу уларытыы ити перестройка барбытын кэнниттэн бу манан бэйэбит дьарыгырбатахпытына атын дьоннор сыыһа дьарыгырыһыктар диэн бастаан Евразийский союз диэн кинигэни суруйбутум. Ону бу кинигэбэ бу бастакы хата 500 экземпляр бу Владимир Семенович Поскачин таһаарбыт кинигэтиттэн манна баар эбит. Бэйэбэр да суох, маҕаныҥнаах. Мантан буолбу кэлин бу кинигэбит улаатан Евразийский союз диэн серия өҥнөөх кинигэ таххыбыта. Онтуйбут сүрдээх элбэх этэ. Билигин даҕаны ол атыыга барбакка сытар баар, тоҕо эрэ хата сөттүн кутуйах сиэн ааспыта. Кимнээхэ сытар Даайыскалаахха. Туохтуохпут диэн ылбыттара даҕаны оҥорбокко сылдьаллар. Онтон дьэ ол кэнниттэн бу ол хоһуун буола сылдьаараммыт бу Грызну сүүйэх сата диэн кинигэ суруллубута. Бу буоллаах кинигэ эмиэ өр баата хабакка сытаммаан 2 4 сыллаахха таххыбыта. Онтон дьэ ол хоһууммутун 2001 хабаҥа сүттэрин кэнниттэн аны биһиги Евразийская партия тиийэн Евразийская партия буолан ол хайысхаҕа үлэлээбиппит. Онно буолла дьэ ол онон дьарыгыра сылдьаммыт ол суруйбут кинигэм бу «Наследие предков» диэн баар этэ уруна суруктуһуна. Онно манна уо тугуна манна Владимир Воскресенье эмиэ Тирааһын түөрт көмө биирин төлөөбүтэ, онон манна элбэх кинигэ кэлэн түгэтиллибитэ. Ону биирин кинигэ баар буолан эбэтэ даҕаны уорукпун. Төрт ол кэнниттэн бу примерно 1992 сылтан бу Силистиэн хамсааһыны тэрийэн ол дьону кытта үлэлэһэрдибит. Ону буолла Филистиэн хамсааһын буоллаҕына бу оруна оругунан историянан эрэ дьарыгырар буолбатах. Биһи конкретно Сорох туохха билиҥҥи политическай ол-бу холобура хамсааһын буоларыгар, туох эрэ түбэлтэ буоларыгар кыттыһан туоратта киирэн үлэлиибит. Оҕонньор былыргы курдук буолбатах. Бу иннигэр киирэн биһиги ол депутат буолан, политик буоламмыт үлэлии сатаабыт буоллахпытына, бу биһиги быһыырыыга буоллаҕына атыннык киирэбит. Холобура эттэххэ биһи бу 94 сыл кэнниттэн билии-көрүү элбээтэ диэххэ сөп. Ол иһин буола билигин Ол тугунан өлүүбүт. Ити уруна урукмаага туһанабыт. Холобура бу икки табаарыстарбыт Третьев Спартак уонна Афанасий Спартак буоланнар бараннар туохха туруҥан көрдөрүм эт. Бу биирдэрэ Тамалака, биирдэрэ Дүллүкү. Балар буоллаҕына бу хайын бараннар туохха ити Бурятияҕа тааска хайаҕа урук уруйдахтар дии. Ону хайаҕа урук уруйбуттарыгар ол хахай диэн хаххаай диэн ол хайаҕа суруйбуттар суруйбуттарыгар бу Хаабыһап диэн били Хаамаайы һааска баран иһээрэн ол онно утары киниэхэ дэ 30 туох таҕыстаҕа дии. 30 бүрээт ойууна тахханнар бу хаҕаны тохтотуоххайын диэн турбуттарыгар оттон ол Бу биһиги дьоммут суруктара баар буолан ол хаабап туох да буолбакка ол дьону тоҕо халаан ааспыта. Тоҕо этэхэ итиирдик хурук бичик холобура этэ хорулуннаҕына ол хурук бичик биһиэхэ ол хуругу бичиги билэр дьоҥҥо ордук биһи диэки үлэлиир эбиттэн толкуйдаан бу бу кэнники кэмҥэ ити хуругу бичиги тарҕатар онно-манна кыах баар буоллаҕына хуруйар курдук дьарыгынан дьарыгырабыт. Ол холобура манна ити уолаттар бэйэлэрэ туохтааннар, күүрэннэр-көтөннөр сатах айытыгар курулунда. Билигин буолла ити туохпутугар бүгүн ити манна туруорбут тоҕус тааспытын ол суруктарын көннөрөн аҕаллыбыт. Ол аҕалбыт биричиинэбит диэн буоллаҕына былырыын ол сүҥ дьааһыны уруйбатаайбыт. Холобура сүҥ дьааһын мэһэйдиир буоллаҕа. Ол иһин буола бу мэһэйдиири суруйбаппыт диэн аан олохтон хотуну суруйбуттар. Сүҥ дьааһына буола суруллубатах. Дьиҥэр буола сүҥ дьааһын суруллубатах суруллубатах куһаҕан, тоҕо диэтэххэ сүҥ дьааһын куһаҕан дьону үөһэ баһылыкка таһаарбат. Кинини тойон хотун оҥорбот сүҥ дьааһын курдук. туспа холобура суоллаах-иистээх айыы. Ону ол бу Конституциябыт уларыйан эрэр. Ити ханнык эрэ биллибэт ыарыы кэлэн эмиэ аан дойдуну ыһан эрэр курдук. Ол кэмҥэ ол биһи сүмдьааһыммыт кырдьык бу тоҕус тааспыт уһуруллуохтаах. Тоҕо диэтэххэ баһылыкка таххар киһи хан туохха эппиэттиирэ ол киһини хайдах иитиэххэ сөбүн барытын өбүгэлэрбит суруйбуттар эбит. Биһи ону үөрэтэн холобур эттэххэ билигин эмиэ ол туһунан кэпсиһийдибит. Онтон буоллаҕына бу өссө атын хайысха күүскэ дьарыгырбыппыт. 12 сыллааҕын манна депутат буола сатаабытым буолаата. Онно кэлэммин эһиэхэ ити аппараты көрдөрө сатаабытым. Бурда аппарааттаахпыт иҥин диэн ону дьоннор оттон ээ бу бырахтарбыт киһи аппаратынан көрбүтэ сөбөр ымыйатар диэн итэҕэйбэтэх курдук. Дьиҥэр буолан мин ол депутат буоллахпына бу аппараты үлэҕэ киллэриэм диэммин толкуйдаабын ол депутат буола сатаабытым. Огунан ол бу билигин 5 сыл буолла ол хайысханан дьарыгырбыппыт. Уонна онно эмиэ кэккэ ситиһиилэрдээхпит. Онон бу холобура эттэххэ ол ити коронавирус диэн ыарыы үөскээбитигэр ол коронавирус кырдьык кутталлаах ыарыы буолуон сөп. Бу биһиги медицинабыт туга да кыайбат. Билиҥҥи медицина буор кутары кытта үлэлиир. Оттон биһиги буоллаҕына ол буор кутары кытта буолбатах, ийэ куту уонна салгын куту кытта үлэлэһэр кыахтаахпыт. Ол иһин буоллаҕына элбэх ыарыылары холобура эттэххэ биһи эмтиибит, ону туоҕунан көрдөрүөхпүт үһү. Итиннэ туох диэн баарт, больные диэн. Учеба диэҥҥэ киирэр, онно, онно снимки диэн баар, онно больные диэн баар. Онно ол туох бу билиҥҥи медицина куһаҕан диэн кини буор куту эмтиир. Онон буола буор кут буоллаҕына силиэстийэ буолар үксэ ыарыы. Дьиҥнээх буоллаҕына биричиинэ киһи ыарыыта, киһи ол туоҕа өйө-санаата итирэ хайдыбатаҕыттан, өбүгэлэрин утары барбытыттан, бэйэтэ итэҕэлэ уоҕуттан иҥин буолар. Онон буолла итини барытын үөрэтэн биһи холобура бу бу холобура бу пневмокок диэн. Пневмокок диэн обычно пневмония диэбит киһи буоллаҕына туохтаабат ол. Ол кэнниттэн туох да силиэстибэтэ суох пневмонияны эмтээн ааһар. Ону буолла бу киһи ол туохтаабыт эбит. Ол пневмонияны дьиһэрдэн запойга сылдьыбыт. Ону ол дьоннор өбүгэлэр сөбүлээбэттэр буолар. Запойга сылдьар киһини ол пневмокогун ылан суруйан ааспыттар туохха үөһэ дойдуга. Ол иһин буолла бу кэлин буоллаҕына бу холобура эттэххэ тыга пневмокога киирэн сүһүөҕүн туохтарын бүөлээн ааспыт эбит. Ол иһин буола бу киһи сүһүөҕүн эмтэтэ биһиэхэ кэллэҕэ. Ону дьиҥэр буола ол сүһүөҕэ ыалдьыбат. Сүһүөҕэ ыалдьар буоламмын ол сүһүөҕүн ыарыытын холобура эттэххэ үөһэ дойду ыраастаабат. Тоҕо диэтэххэ кинини ол били пневмокок бүөлүһүтэр. Бу курдук манна баран истэххэ ити сифилис диэн баара буолуо итиннэ арыйдахха Өссө бар ити аха ити сифилис аха ыйнары ыйнары аха ити сифилистен бу холобура биһиэхэ ити хаан куталлар диye. Ол хаан куталлара хороҕор ыарыылаах дьонно хааннарын куталлар эбит. Тоҕо диэтэххэ бу сифилиһи үс бастакы сыл ыалдьыбытыгар эрэ туох көрөр. Анализ көрдөрөр, реакция Вассерманы көрдөрөр. Онтон ол үс сыл кэнниттэн бу туох сифилис аһаалар уонна буоллаҕына ол ыарыы курдук кырдьар эбит. Уонна ол үөрэнэн билигин дьону эмтиир кыахтаах. Тоҕо диэтэххэ бу аппарааппытын оҥорор дьоннор сэбиэскэ былаас кэмигэр армия сэбиэскэй армияҕа туттаары оҥорбуттар эбит. Ол иһин буоллаҕына били бырааһа суох дьоннор туһаналларын курдук боростуойдук оҥоһуллубут. Онон буола билигин көрдөрүөххүтүн баара буоллаххытына икки киһи тиийэн онно аппаратынан көрөр. Онон доруобуйатын көрдөрдөххүтүнэ ол коронавирус баар да суох диэн этэн биэриэхтэрэ. Коронавирус правда бу тугун хайдаан билбэппит ол тугун итиргэлгэ. Графига хайдаҕын оҕономмут туох туспа туора график баар буола көстүө буолла иһиннэр. Онон ол коронавирустан улаханнык куттанар наада суох уонна буоллаҕына мин санаабар Биһиэхэ ити искусственный оҕус ажиотаж, тоҕо диэтэххэ, Конституциябытын ылыныахтаахпыт сүүрбэккискэ. Ону буоллаҕа били Конституцияны утарар киһи үрдээх элбэх бүтүбүт. Ону ол элбэҕэ диэн биричиинэтэ бу Конституция тоҕуон сылларга суруйан ылбыт Конституциялара. Бу биһигини колония оҥорон биһигиттэн баайбытын тиэйэн таһаараары уоруйахтарга суол аһаары оҥоһуллубут Конституция. Ону буола бу Конституция буолла хаамай туоҕа куһаҕаны диэн кини идеологията суох. Олору биһи сэбиэскэ былааскыныгар идеологылаах эрдэхпитинэ наһаа ол сиир-аһыыр дьону сөбүлээбэттэр этэ. Сиэбэх киһи диэннэр ити партия иһин сылдьар буолахта устан хайаан иһин иһин ити дьон ити куһаҕан өттүн туохтууллар этэ, кыратык туталлар, дьаһайаллар этэ. Онтон була бу билиҥҥи конституциябытыгар биһиги светское государство диэммит, уонна биир да итэҕэлэ суохпут, биир даҕаны идеологията суохпут. Оттон ол көннөрү ордук государствобут диэн конституция оҥоруллан турар. Ону буоллаҕына ити билигин уларыталлара, ону утары айдаараллара тоҕо диэтэххэ туох буоллаҕа дии. Омук бэйэтин сиригэр олорор сиригэр бэйэтэ бэйэтин халаныйныахтаах. Ким да кэлэн киһини туораттаах алыйыахтаах. Холобура ити билигин Суолудах диэн киһи былырыын тыа сиригэр оскуолалары хапта кини биһигини билбэт буолар. Тыа сиригэр хайдах олорбутун билбэт, туохтаабытын билбэт. Кэлэн кумаанын уоттааммыт бу дьоннор бу сакрити гыныаха диэн хотаҕас. Ити сыыһа буолар. Тоҕо диэтэххэ өссө бу кинигэ уруйа турар бу неизвестный Бараховтан. Бу неизвестный Барахов өссө ол революция кэмиттэн хараат эппитти. Бу биһиги условиятын билбэт, биһиги тылбытын-өспүтүн өйдөөбөт киһи биһиэхэ баһылык буолуохтаах. Ону буоллаҕына ол дьиҥэр эттэххэ барыта ол биһигиттэн тутулуктаах. Тоҕо диэтэххэ бу кинигэ дьоннор ааҕан көрөн бараннар хас да кинигэттэн хомуйан уурбуккут дииллэр. Онон ол хас да кинигэттэн хомуллан суруллубут буолбатах. Тоҕо диэтэххэ бу Урут даҕаны бу туһунан суруйбутум буолан баран, холобур эттэххэ тоһоҕолоон суруйбатах буолла. Былырыын буола курдук кинигэ көстүбүтэ. Бу буолла бу ыырга бөҕө этиэҕэ диэн бу биһи өбүгэлэрбит алта сүүйэҕэ туохха Кытайы баһылаан баран ол баһылык оҕото хайдах иитиллиэхтээҕин туһунан кими өйүөхтээҕин, кимиэхэ тирэниэхтээҕин туһунан суруйбуттар. Уонна баһылыгы хайдах талар туһунан диэн манна барыта баар. Ол иһин буолла мин бу все-таки бу кинигэни кыра курдук кинигэ таһаараммыт тарҕаппыппыт. Онно буоллаҕына Киргизия конференция барар диэн эмиэ бурдук кинигэлээхпит иҥин диэн кэпсээбиппит. Оҕонон баран били хайда эрэ ситэтэ суох курдук этэ. Бу биһиги тылбыт-өспүт тоҕо аптааҕый диэн. Биһи урукку бичикпит тоҕо бу гормону кытта өр түбэһэн киһини эмтиирий диэн. Ханна онно син биир ол боппуруоска эппиэттиэххэ наада курдук этэ. Ол иһин буоллаҕына бу холобура Евразийский союз салҕааһына курдук Сердце Евразии диэн бу кинигэни суруйдум. Манна буоллаҕына бу биһиги тылбыт-өспүт үөскээбитэ, онно тоҕо холобура эттэххэ, кини аптаах хомуһуннаах буолбута тутууһута бу турар диэххэ сөп. Бу холобура тайахтар тураллар. Бу тайахтары биһи өбүгэлэрбит мааманнарын сиэн бүтэрэн мантан таххан иһэрэн уруһуйдаабыт уруһуйдара түөрт аҥаар тыһыынча сыллаахыт. Түөрт аҥаар тыһыынча сыллаахыт биһи өбүгэлэрбит бу биһиги билигин билиммэт Оҕонон биһиэхэ баар итэҕэли уже билэллэр эбит. Холобура, тоҕус халлааннаахпыт диэн икки халлаан аллараа дойдуга баар ити тыһы тайах. Оттон ол ыккардыгар биһи сыыллан иһэбит. Оттон ол үөһээ дойдубут өссө сэттэ халлааннаах. Барыта тоҕус халлааннаах. Бу тоҕус халлааҥҥа буоллаҕына, холобура, 13 айыы баар. 13 таһым баар уонна 11 айыы баар. Ону холобура бу кэннигэр бу ону эмиэ уруһуйдаатыбыт. Бу маны көрдөххө буолла дьиктитэ диэн туох. Манна үс сэргэ туох хастыгаһы тууруур баар. Ону ити бу кыра кинигэҕэ Ил Аан диэн ааттыыллар. Ону буолла бу бастакы сүҥдьааһын. Ити бүгүн кэлэн ол сүҥдьааһын туһунан уруйдубут диэн кэпсээтим. Бу сүҥдьааһын сорох дьону үөһэ таһаарбат. Үөһэ таһаарбат. Тоҕо даҕаны били туох икки полушары төлөлөөбөт киһини, ол эттэххэ үөһэ. Туохха орто дойдуга таһаарбат. Онтон орто дойдуга таххан баран бу үөһэ дойдуга таххарга манна талыы диэн өссө биир туох баар. Эмиэ итиэрдик харар туох үөһэ таһаарбат. Ону буолуо үчүгэй бүгүлээх буоллахпытын үчүгэй быыбытар сыстыахтаахпыт. Ону ол эмиэ сыстыбакка сырыттаххына дьэ ол ыарыы иҥин ол бэһээкэй буолар. Оттон дьэ кэлин уһугар буолабы манна бу Нүһэр Бөөлүү диэн баар бу үс холобура харыыһыт. Бу мана ааспыт киһи дьэ аан дойдуну халайар диэн өбүгэлэрбит кэпсииллэр эбит. Ону дьэ ол киһи аан дойдуну халайарга тиийиэхпит билбэт буолан баран бу икки таһымы холобура эттэххэ ааспыт киһи бу уруна уругунан туттар кыахтанар эбит. Ону ол чуолкай билигин биһиги үөрэтэн биллибит уонна ол аанаһаа дьиктитэ диэн бу Бу таһым, бу сүҥдьааһын таһыма, бу сүҥдьааһын таһымын таххыбатах киһи саахарный диабет первого типа буолар эбит. Ону хомойуох иһин оттон ити быраастарбыт эмтииллэриттэн көрдөххө, отой даҕаны саахарный диабет оһоҕо диэн саахарный диабеттаахтар диэн эмтииллэри элбэһирдээ элбээбит. Холобура биһиги билигин ол быраастары кытта филиал балыыһатын быраастарын кытта үлэлиирдибит онно тоҕус киһини бэрэбиэркэлэтэ биэрбиттэрэ бу дьоннор хаахарнай диэбиэттэхтэр ол тоҕус киһиттэн биир эрэ киһилэрэ хаахарнай диэбиэттээх атыннара буолла хаахарнай диэбиэттэрэ суох атын туохтаахтар атын атын холобур эттэххэ ыарыылаахтар Оҕунан буолла бу туох баар эбит үөһэ айыылар бааллар диэн ону көрөргө эмиэ дьикти бурдук түбэлтэ баар эбит холобур биһиги Үс президеммит үһүн саахарнай диабеттаахтар. Саахарнай диабеттан буол аата бу киһи хамначчыт өйдөөх санаалаах бу хамнас туһугар олорор киһи. Иил уола урукканнан уруккунан биһи өбүгэлэрбит этэллэринэн кинилэр муҥаайахтар, муҥа айахтар. Бу күл төгүл куругар уже ол муҥа айах диэн баар. Бу киһи буоллаҕына муҥнанара эрэ диэн айаҕа булар. Бу атын киһини өрө тардар, холобура эттэххэ омук туһугар туруулаһар диэн өйдөбүл суох. Бу киһи бэйэтин туһугар олорор. Ол бэйэтин туһугар олорор киһи баһылык буолуохтаах диэн бу биһи буолар чуокка өлбүт. Ол иһин буолан мин бу кинигэҕэ ону бэлиэтээн суруйдум уонна бу холобура эттэххэ биһиги да билигин куулуоттарбыт дьэ Путиммыт 20 сыл олордо биһиэхэ тугу да үчүгэйи оҥорбото. Онон Путины кэһэтиэхпит, киниэхэ куоластаабаппыт диэн. Ону ол Путин буруйдаах буолбата. Ол холобура эттэххэ кини бу туох границабытын көмүскээтэ ким да киирэн билигин биһигиттэн тугу да тиэйэн таһаарар кыаҕа суох. Ити уорар дьоммутун Ходорковскай курдук дьоннорбутун үүттэлээтэ. Оттон ол онно кэлбит дьоммут кимнээҕий? Ол үс президеммит үһүөн Хааханы диэбиэттээх буоллахтарына, хамначчыт өйдөөһүн алаа буоллахтартан туох даҕаны туга суох баайбытын барытын биир хачча туһуох барытын былдьаабыттара. Ол кинилэр буруйдара. Кинилэр туруулаһыахтаахтар, кинилэр холур эттэххэ биһигини көмүскүөхтээхтэр. Онон буолан биһиги ол оҕурдук бэйэбитин көмүскэнэрбитигэр бэйэбит холур эттэххэ киһилии баһылыктанарбытыгар бэйэбитэ аҕалыныаххына нэһилиэк таһыммыт. Нэһилиэк таһымыгар түмсэн, олору итэҕэли тутуһан, итэҕэли холобур эттэххэ өйөөн, биһиги туохтаатахпытына бу дьикти хартыына буолуон сөп. Тоҕо эттэххэ бу маны дьиҥэр эттэххэ ол биһигиттэн аан дойду тутулуктаан дьоннор билэллэр ээ. Ити аҕыйах хонуктааҕыта ити ыты өлөрөммүт оттон дьэ аан дойду барыта ыраатардыбыт. Ити хоруйун оҥороллор. Бу дьоннор билигин бу үөҕүллэн баран кэлэн нууччалары үөҕү кытта итиһиэхтэрэ охсуһуохтара дьэ барыахтара диэн хоруйан провокация оҥорортуохтара. Дьиҥэр буоллаҕына ол ветеринардар өлөрбүттэригэр баҕар унараабылар хаччы төлөнөр оҥотторбуттар ким да билбэт. Ол ким даҕаны холобура мэр куорат мэра таххан Бу ыттары барытын ытаҥаһын өлөртөөн иһэн диэн эппэтэх буолуохтаах. Тоҕо эрэ иһити барыта построена акция курдук. Билигин эмиэ оттон ол туох ити коронавирус диэн айдаараллар буолан баран ол коронавируһу мин санаабар оттон наһаа куттанымыах наада. Тоҕо диэтэххэ курдук ыарыылары биһи оттон дьаһайа сылдьабыт. Онон ол туох коронавирус биир дойду улаханнык кэлиэ уонна Бу итэҕэллээх киһиэхэ тоҕо эрэ сыстыбата буолуо дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ ити Кытайтан ураты үрдээх элбэх киһи ыалдьыбыт сирэ Иран уонна ким? Италия. Италия христианствоны тэрийбит дойду. Иран буола исламы тэрийбит дойду. Ити Иран арабтар итэҕэллэр диэн кэпсииллэр буоламман 532 сыллаахха ол өйдүбүт киһи туһунан кинилэр үс үйэ буолан моһуруйар кыахтара суох, тоҕо диэтэххэ хоруктара үс үйэ буолан үөскээбит. Ол бастакы Коран буоллаҕына тугуна хоруллубут диэн кэпсииллэр. Ираннар хоруллубуттар бастакы Коран. Онон ити туох биһиги пророктарбыт биһиги холобур эттэххэ ити туохпут билгэлэлээччи дьоннорбут аан дойду барытыгар бу саха сириттэн саҥа итэҕэлтэххэ диэн кэтэһэллэрибит. Ону мин хайдах даҕаны курдук төбөр батарбат, хайдах гынан биһиги бу итэҕэлбит таххарый диэн. Ону то билигин ити коронавирус кэлбитин кэнниттэн көрдөххө, кырдьык биһиги тугунан эрэ итэҕэлбитин таһаарар кыахтаахпыт. Бу дьону эмтээн. Ону ол дьону эмтээн биһиги таһаарар буоллахпытына, бу биһиги итэҕэлбит, бу холобура эттэххэ, бу систиэмэ. Ол киһи доруобуйатыгар чуолкай үлэлии көрдөрүөхтээх. Ону тэһитэ биһи 5 сыл тухары ону бирибиэкэлээн көрдүбүт уонна кырдьык киһи өйө-санаата хайдыытын таһымынан ыарыылаах буолар эбит. Уонна ол өйө-санаа ол холобура биһи бу орто дойдуга кэлэрбит оҕо төрөтөөрү, ынах иитээри диэн буолбатах. Биһиги өбүгэлэрбититтэн тиксэр кыаҕа дьоҕуру хайыннарыахтаах эппит. Уонна була холобура ааспыт ситтэҕинэ түүрдүн түөппүт кэнниттэн дьэ ол туох салгын куппутун сайыннарар, салгын кут салгын кутунан тыыннаах хаалар хаалар курдук олохпутун оҥостуохтаах эппит. Ону ол тутуһар ол холобура эттэххэ ону өйдөөн санаан олорор дьоннор былыр да бааллар эбит. Ол ити Чыҥыс Хаан туһунан эттэххэ, ити атын даҕаны улахан баһылык диэн буола сылдьыбыт дьоннор ол олохторун туһунан ааҕан көрдөххө кырдьык оҥордуктар. Онон буола бу манна бу кинигэ Чыҥыс Хаан дьаһаҕа эмиэ баар. Чыҥыс Хаан бэйэтэ хайдах халайааччы быһыытынан тугу оҥоруохтаах диэн барыта булбутаҕын. Уонна иһити биһи билиҥҥи олохпутугар дьиэ-уот иһигэр сыһыан, холобура эттэххэ аргыга сыһыан, бу холобура эттэххэ кими өйүөххэ сөбүй, кими өйөөмүөххэ сөбүй диэн бу барыта баар манна. Уонна ону холобура биһиги бээһэ кэлэн айбыт туохпут идея буолбатах, биһиги өбүгэлэрбит холобура бу алта сүүһэ оһорбут суруктара, ахса сүүһэ оһоруйбут ити истиэпкэ турар туохтара. Ити Тоньукук кыана сылдьыбыппыт да. Ол Тоньукукка чуоккай хайа киһи баһылыгы таларын ону суруйбуттар эбит. Ону холобура биһи дьоммут бу туох хымыйа туркологтар ону ол хымыйатын ааҕаллар. Ол иһин буола биһи өбүгэлэрбит ол алтыс үйэҕэ, ахсыс үйэҕэ өйдөрүн санааларын биһи гыммакка этибит. Бу холобура бу кимин буолла 12 үйэ буоллаат Чыҥыс Хаан. Ол Чыҥыс Хаан ол хаҕана оҥорбута, күнү холобура эттэххэ туохтааҕыта. Барыта эмиэ биһи тылбытынан, барыта биһи туохпутунан хоруллубут туоҕа эбит. Уйгур уруга ола манна эмиэ баар. Уйгур уругун туһунан эмиэ эттэххэ, уйгур уругун билигин биир да уйгур уонна биир да монгол уйгур уруктаахпыт дии дьоннор кыайан аахпаттар. Онтон биһиэхэ туохха Пушкин библиотекатыгар Бүөтлүн кинигэтэ сытар. Ол Бүөтлүн буоллаҕына 1851 сыллаахха биһиги тылбытын барытын бу уйгур суругуна суруйбут эбит. Бу онно бу кэннитигэр эмиэ уйгур уруга баар. Онон ол ол Ксенофонтов өссө турар биһи итэҕэлбит аан дойду итэҕэлигэр барылыгар төрүт буолар диэн. Ол туоһута бу сылдьар. Бу биһи итэҕэлбит сылдьар. Оттон бу кэннигэр 13 чакра ханнык чакра сыыһа үлэлээтэҕинэ ханнык ыарыы үөскүүрэ. Бу тибеттэр уруйбуттар сылдьар. Бу барыта өттүбэр. Ол аата буолла биһиэхэ итэҕэлбит ол Ксенофонтов эппитин курдук аан дойду итэҕэллэригэр барылара төрүт буолбут. Ону иһитэ билигин ол киһи аймах уларыйан бу общество потребления суох буолуохтаах диэн теорияттан евразийскай теория диэн ааттыыллар. Ону ол евразийскай теория кэлэрэ уонна ол биһиги итэҕэлбит тиллэр оттон дьиҥэр эттэххэ биир событие буолла. Ону ол ордук үйэ кэлэн эрэр быһыылаах диэн холобура биһи 2001 сыллаахха Владимир Семеновичтыын тиийэммит Евразийская партия диэн киирбиттээхпит. Евразийская партия киирэргэ миэхэ тыл биэрбиттэрэ ол туохха бастакы съезтэригэр. Онно таххан оттон тыл эппитим бу иудаизм. Уонна кинини кытта ситимнээх христианство уонна ислам общество потребления итэҕэллэр ини. Онон бу новосфернай евразийскай итэҕэлгэ кинилэр идеологи буолар кыахтара суохтар. Онон буолан билигин өйдүөххүтүн наада. Тоҕо диэтэххэ ким Владимир Владимирович Путин хайдах даҕаны бу биһиги тойоттор бу бары еврейдэр бу билигин былааска биирдэ еврейди уһаппаппыт диэн бу аһаҕастык этэр кыаҕа суох буолар. Ол иһин диэхитэ туох диэн этэр. Русский народ государство образующий. Күдьүө курдук буолар. Уонна ол омук бэйэтин бэйэтэ аалайыныахтаах диэн итинтэн таххан кэлэр. Ол биһигини кэлэннэр ол холобура эттэххэ Москвалааҕы Москватааҕы олорор еврейдэр бу халыйыахтаахтар. Солода курдук итиитик туораттан анан кэлбит киһи халыйыахтаах. Атын итэҕэллээх дьоннор биһигини халыйыахтаахтар. Биһи бэйэбит итэҕэлбитин тилиннэрэн бэйэбит итэҕэлбитин тилиннэхпитинэ эрэ дьон буолар кыахтаах. Мин ол иһин буоллаҕа боһоруйан ити төһө да буобуухайы буолбутун иһин ийэм дойдутугар кэлэммин ханаабын тиэрдиэх тиэрдиэхтээхпин диэмин кэллим. Уонна бу кэнниттэн Элгээйигэ барабын. Элгээйи буоллаҕым аҕам дойдута ол. Онно эмиэ тиийэммин ол дьэ хас да киһи хомулун, хомулламмын оттон бу өйбөһөн тиэрдиэм буолар. Онон истибиккит иһин махтал. Уонна буоллаҕына бу кинигэ буоллаҕына аны туохтаабыппыт. Киһи барыта аппарат ылбат, киһи барыта аппаратын эмтэммэт Оҕонума былыргы өбүгэлэрбит хайдах эмтэнэллэр эбитий диэн бу холобур эттэххэ бу бу кыра кинигэни туһанан былыр бу алта сүөҕэ дьоммут бэйэлэрин эмтэммиттэр эбитэ. Ол иһин буоллаҕына бу секретин хайдах арыйабыт диэн бу хасыһан ону үөрэтэн уонна буоллаҕына бу кытайдар перепискалаабыт буоланнар манна кыаҕырдаах. Ону барытын көннөрөн туохтаабыппыт. Бу кинигэ эмиэ киллэрдибит. Ону бу кинигэттэн ылан күн аайы бэйэбитигэр тиийбэт Америка сатааны оҥорон бу туһанар курдук ньыма баар эбит. Ол ньыманы буоллаҕына биһиги туохтаатахпыт, тилиннэрдэхпит, уонна бэрэбиэркэлээх көрдүбүт. Аппаратураҕа көрдөххө, кырдьык ол туһалыыр. Ону ол ким Третья Спартак вообще.